Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Тӗллевӗ пӗрре – аталанушӑн. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗ черетлӗ лару ирттерчӗ. Чӑвашла, якутла, тутарла, пушкӑртла, вырӑсла тата ҫармӑсла. Шупашкарта тӗрлӗ регионти ҫамрӑксен театрӗсен «Юмах балетре» фестиваль уҫӑлчӗ. Сусӑр тени ҫӗнтерме чӑрмантармасть. Шупашкарти теннис шкулӗнче ӳт-кӗлеткерен хавшак яш-кӗрӗм валли йӗркеленӗ Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ-хӗлне малашне ҫӗнӗ йӗркепе хаклӗҫ. Улшӑнусем 2018 ҫулта вӑя кӗмелле. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫул влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ-хӗлне 20 ытла кӑтартупа хак парӗҫ. Кун пирки нумаях пулмасть ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин хушу кӑларнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев министрсен ӗҫ хучӗпе лайӑхрах паллашмалла терӗ. Ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, йывӑрлӑхсемпе вырӑна ҫитсе паллашни халӑха вӑхӑтра пулӑшу пама май парать. Ытларах чухне влаҫра вӑй хуракансен ӗҫне хакланӑ чухне ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне шута илӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗ ҫулсеренех регионсен ӗҫӗ-хӗлне тишкерсе хак парать. Вырӑнти экономика лару-тӑрӑвне шута илсе ҫӗршыв правительстви грант парса хавхалантарать. Кӑҫал Чӑваш Ен ҫакнашкал пулӑшӑва илеймӗ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин ҫакӑ вӑл иртнӗ виҫӗ ҫулхи пӗтӗмӗшле тупӑш чакнипе ҫыхӑннӑ терӗ. Ҫӗршыври строительство министерстви республикӑна ҫитес ҫул 600 миллион тенкӗ хушма укҫа-тенкӗ куҫарса парӗ. Унпа Ҫӗнӗ хула тата Соляное микрорайонсенче ҫӗнӗ ача сачӗсем тӑвӗҫ. Тупрапа ҫавӑн пекех ҫулсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Раҫҫей, Китай, Канада, Казахстан, Румынипе Итали тата ытти ҫӗршыври чи паллӑ опера юрӑҫисем ҫак кунсенче Чӑваш Ен тӗп хулинче пуҫтарӑнчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче мӗнпур халӑхӑн 27-мӗш опера фестиваль иртрӗ. Юрӑ уявӗ яланхиллех гала-концертпа вӗҫленчӗ. Пӗтӗм халӑхсен опера фестивалӗ пирӗн республикӑра ҫулсеренех иртет пулин те кашнинчех ҫӗнӗ варкӑш илсе килет. Куракансен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗтӗмлетӳ концертӗнче ҫакӑ уйрӑмах палӑрать. Пирӗн ҫемьере ҫулсеренех опера фестивальне ҫӳресси йӑлана кӗчӗ. Паллах, гала-концерта лекме тӑрӑшатпӑр. Вӑл чи паллӑ музыка уявӗсен пӗтӗмлетӗвӗ-ҫке. Кунта тӗрлӗ халӑх ҫыннисем килнӗ. Чунпа пуянланма, малашлӑха ырӑ шанчӑкпа пӑхма пулӑшать ҫак фестиваль. Питӗ килӗшет. То ласками, то сказками умейте заранить упреками, намеками старайтесь удержать, а где, куда упрямы вы. Кашни юрӑ хыҫҫӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупнисӗр пуҫне артистсене браво, маттур тесе хавхалантарчӗҫ. Унсӑрӑн пулма та пултараймасть. Кунта чи паллӑ та чаплӑ юрӑҫӑсем тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килсе ҫитнӗ-ҫке. Фестиваль программине Евгений Онегин, Юрату сӗткенӗ, Риголетто тата ытти чи паллӑ хайлавсене кӗртнӗ. Чуна уҫса яракан юрӑсем ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнчи артистсен тумӗсене пӑхма та кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫав тери килӗшӳллӗ те илемлӗн курӑнчӗҫ вӗсем. Шупашкара хӑнасем тӑван килпе танлаштарма пулать терӗҫ. Кунта тарават кӗтсе илчӗҫ, ӗҫлеме те мӗнпур майсем туса пачӗҫ, пӗлтерме васкарӗҫ хӑйсен шухӑшне чикӗ лешӗнчен килнӗ юрӑҫӑсем. Икӗ пайран тӑракан опера фестивалӗн уявӗ икӗ сехет ытла тӑсӑлчӗ пулин те ҫакӑ пӗрре те сисӗнмерӗ. Куракансем концерт вӗҫленсен те чылайччен алӑ ҫупса тав турӗҫ. Ҫакӑ вара чӑннипех те уяв халӑха килӗшнине, вӑл ӑнӑҫлӑ иртнине ҫирӗплетрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Фестивале тепри улӑштарать. Шупашкарта тӗрлӗ регионти ҫамрӑксен театрӗсен «Юмах палитри» фестиваль уҫӑлчӗ. Сцена уявне пӗлтӗр Чӑваш Енри, Тутарстанри, Мари Элти, Мордвари театрсем хутшӑннӑ пулсан, хальхинче хӑнана ултӑ регионтан килме кӑмӑл тунӑ. Кӳршӗсен пултарулӑхӗпе чӳк уйӑхӗн 23-мӗшӗччен паллашма май пур. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче пурӗ тӑхӑр спектакль кӑтартӗҫ. Вӗсемпе тӗп хулари шкул ачисем ҫеҫ мар, критиксем те паллашӗҫ. Мероприятие пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ Тутар патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ӗҫӗпе уҫрӗҫ. Лӗпӗш каласа пар-ха мана спектакле Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ренат Аюпов режиссер лартнӑ. Кӑҫал пирӗн пата нумай ҫӗртен заявкӑсем ячӗҫ. Пирӗн патра сакӑр театр хутшӑнать хальхи фестивальте. Кӑҫал аякри, инҫетри Якутинчен те килме пултарчӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ пирӗн пата фестивале килӗҫ, тепре ӗнтӗ вӗсен гастроле килчӗҫ вӗсем. Пирӗн патра хӑнара пулаҫҫӗ ӗнтӗ якутсем, каларӑм ӗнтӗ, пушкӑртсем, марисем пулаҫҫӗ, тутарсем тата Пенза облаҫӗнчи Заречный хуларан та театр килет. Ачасем спектакльсемпе паллашнисӗр пуҫне мастер-классене те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ҫамрӑк журналисчӗсене якут артисчӗсем телей чулне хатӗрлеме вӗрентрӗҫ. Пӗчӗкреххисем чул катӑкӗсене сӑрласа илемлетрӗҫ пулсан, аслӑраххисем телей саманчӗсене ӳкерсе илчӗҫ. Ҫакнашкал уроксем кашни кунах иртеҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ, темисене спектакльсемпе ҫыхӑнтарнӑ. Фестиваль тӗллевӗ – ачасемпе ҫамрӑксене тӗрлӗ наци культурипе тата йӑли-йӗркипе паллаштарасси. Спектакльсене тӗрлӗ чӗлхепе – чӑвашла, тутарла, пушкӑртла, вырӑсла тата ҫармӑсла кӑтартӗҫ. Вӗсене вырӑсла синхрон мелӗпе куҫарӗҫ. Уява ҫитес эрнекун пӗтӗмлетӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртса чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Журналист вӑл адвокат пекех. Унӑн чӑнлӑх шырама та пӗлмелле, ҫынсене хӳтӗлеме те пултармалла, тет Владимир Кузьмин ҫыравҫӑ. Ҫакӑ илӗртнӗ те пулас ӑна хӑй вӑхӑтӗнче пурнӑҫ ҫулне палӑртма. 80-ри ҫавра ҫулне паллӑ тунӑ май чӑваш ҫыравҫи хӑйӗн черетлӗ кӗнекине вулакан патне ҫитерчӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе тӗл пулса журналистика вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗ, тин ҫеҫ калӑпланса тухнӑ кӗнекипе паллаштарчӗ. Раҫҫейри журналистсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ Владимир Кузьмин ҫыравҫӑ «Чун ҫӑлкуҫӗ» ятлӑ ҫӗнӗ кӗнеке кӑларчӗ. Унта вӑл ҫӗршыва хӳтӗлекенсем культурӑпа литература ӗҫченӗсем ҫинчен ҫырнӑ очерксене пуҫтарнӑ. Умсӑмахра авторпа паллашма, журналистика профессийӗн вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлме пулать. Чӑвашла та вырӑсла хайлавсем ӑста шӑрҫалакан ҫыравҫӑ 20 ытла кӗнеке пичетленӗ. Унпа пӗрлех журналистика ӑсталӑхне 60 ҫула яхӑн туптанӑ. Вучах, Пурнӑҫ ҫулӗпе Ҫӗнтерӳшӗн хаҫатсенче, Тӑван Атӑл, Капкӑн журналсенче тӑрӑшса вӗсен историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ҫав очерксене пухса ял хуҫалӑхӗнче ҫитӗнӳсем тӑвакан вӑйлӑ ҫынсем ҫинчен ҫырнӑ очерксене, ҫар ҫыннисем ҫинчен ҫырнӑ очерксене тата Литературӑпала искусство ҫыннисен пархатарлӑ ӗҫне кӑтартса пӗр кӗнекелӗх вырӑсла очерксен пуххи турӑм. Вӑл «Родник душ» ятлӑ. Студентсемшӗн те ҫак тӗлпулу питӗ паха та усӑллӑ пулчӗ. Владимир Прокопьевич хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен, пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Пулас журналистсем вара тӗрӗс ыйтусем пама вӗренчӗҫ. Тӗлпулусем пирӗншӗн, журналистсемшӗн, питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫавӑнпа ӳсетпӗр, курсран курс пысӑкланса пыратпӑр темелле ӗнтӗ. И вара пире ӗҫ валли пире питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Журналистӑн тӗплӗ качествисене, мӗнле пулмалла ун, мӗнле ӗҫлемеллисене тата хӑйсен опычӗсене каласа парса хамӑр валли те опыт пухатпӑр эпир. Эпир журналистсемпе тӗрлӗ хӑйсен ӗҫӗнчи мастерсемпе тӗл пулатпӑр. Вӗсем хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсене каласа параҫ. Хӑйсем мӗнле ҫав ҫитӗнсе тӑни ҫинчен ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ ытти ҫынсем ытти ҫынсен ҫитӗнӗвӗсене пӑхса малалла талпӑнас кӑмӑл пур. Тӗлпулура «Чун ҫӑлкуҫӗ» кӗнекери сӑнарсемпе те паллашнӑ май пулчӗ. Вӗсем автор ҫинчен сӑмах хушса каларӗҫ, кӗнекене пахаларӗҫ. Владимир Кузьмин та тус-юлташӗсемпе, ӗҫтешӗсемпе, ҫамрӑк журналистсемпе курнӑҫма май пулнӑшӑн кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова. Канаш енче ҫуралса ӳснӗ вун-вун хайлав авторӗ, паллӑ ҫыравҫӑ Степан Аслан кун ҫути курнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Пултаруллӑ сӑмахӗсене каласа Чӑваш наци музейӗнче литературӑпа музыка каҫӗ иртрӗ. Унтах «Чап мухтавӗшӗн эпӗ ҫунмастӑп» курав та йӗркеленӗ. Повеҫсемпе романсем, очерксем ҫырнипе танах Степан Аслан шӳтлӗ калавсемпе фельетонсен ӑсти пулнӑ. Вӑл ҫырнӑ «Кулас килет», «Икӗ пуҫана пӗр ҫуна», «Пӑтӑ виҫмерӗ», шӳтсем кашни ҫыннӑн кӑмӑлне ҫӗклеме пултараҫҫӗ. Истори хайлавӗсем ҫырнипе танах Степан Аслан кӗҫӗн ҫултисем валли те хайлавсем шӑрҫаланӑ. Музыка тӗнчине кӑмӑллаканскер нотӑсене те, юрӑ сӑмахӗсене те хӑех ҫырнӑ. Сусӑр пулни ҫӗнтерме чӑрмантармасть. Ҫакна ирӗклӗн хусканма пултарайман спортсменсем кулленхи пурнӑҫра кӑна мар, ӑмӑртусенче те ӗнентереҫҫӗ. Шупашкарти теннис шкулӗнче ӳт-кӗлеткерен хавшак яш-кӗрӗм валли йӗркеленӗ Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. 14 регион 50 спортсмен. Ыттисенчен кая мар сыввисемпе пӗрле тан пулма пултаракан харсӑрсем Шупашкарта ӑмӑртма пухӑннӑ. Сыввисенчен те вӑйлӑрах кӑмӑл-туйӑмпа ҫирӗпрех пек туйӑнаҫҫӗ вӗсем. Икӗ-виҫӗ хут е ытларах та вӑй хума, тар тӑкма тивет мар-ҫке ҫак спортсменсен. Икӗ ҫул каялла алла ракетка тытнӑ Оксана Рыжкович, калӑпӑр, кашни кун сехечӗ-сехечӗпе ӑсталӑхне туптать. Хусканман чул айне шыв кӗмест тенешкел, хусканман кӗлеткере те юн чупмасть. Челепи хулинчен килнӗ Иван Карпов та вӗресе тӑракан юнра хастарлӑхпа ӑнтӑлу чупнинех ӗнентерет. Тӑрӑшулӑхпа пултарулӑха пӗрле шӑратма пултарсан кӑна алла Паралимпиадӑн медалӗ кӗреет. Унччен вара ҫӗршыв шайӗнче ҫӗнтермелле. Кӑҫалхи ӑмӑрту алли витӗр ӑнӑҫлӑ тухнисем Мускавсем. Вӗсем пӗрремӗш. Иккӗмӗш вырӑнта Ростовсем, пӑхӑр медалист ятне Челепи хулинчен килнӗ спортсменсем тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев. Кил хуҫин кӑмӑлне алӑкӗнчен пулать пӗлме. Килен-каян куҫне илӗртмелӗх, хӑна-вӗрле пуҫтармалӑх, капӑр та пахалӑхлӑ алӑксем туянма сӗнет Эстет компани. Ҫӗрпӳ районӗнчи предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе черетлӗ сюжетра паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ятӗнченех паллӑ, Эстет компанире илемлӗ алӑксем тӑваҫҫӗ. Пахалӑхне кура продукци калӑпӑшӗ ӳсет. Ӑна кура вара ҫӗнӗрен те ҫӗнетсех уҫма тивет. 20 тӑваткал метр йышӑнакан предприятире хальлӗхе вӗсем 10. Пӗринче килнӗ йывӑҫа касса тирпейлеҫҫӗ. Ҫивӗч куҫран та витӗр куракан автоматика тӗп-тӗрӗс виҫсе касать. Малла хатӗрсене якатса алӑк кӑшкарне пуҫтараҫҫӗ. Хальхи йышши материалсемпе витсе, эрешлесе илемлетеҫҫӗ. Вӗсен пахалӑхне ӑстасем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши оборудовани ҫавӑн пекех тимӗр алӑксем тума май парать. Ҫапла кашни уйӑхра Эстет компани пине яхӑн тимӗр алӑк пуҫтарса сутлӑха кӑларать. 10 ҫула яхӑн ӗҫлекен предприяти ахаль алӑкпах халӑха илӗртме ҫуккине аван ӑнкарать. Ҫавӑнпа та пурин кӑмӑлне тивӗҫтермелӗх тӗрлӗренни хатӗрлет. Ҫурт-йӗр таврашне хӑтлӑх, илемлӗхпе усӑлӑх кӳрекен алӑксем куҫ алчӑрмалӑх нумай кунта. Ҫакна Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин хӑй курса ӗненчӗ. Производство юлашкисене те кӑларса ывӑтас вырӑнне лапчӑтса хута яраҫҫӗ иккен. Интересно, не стоят на месте. Пӗр вырӑнта тӑманни курӑнать. Пӗрмаях ҫӗнӗ меслетсем шыраса тупаҫҫӗ. Предприяти ҫакнашкал. Продукцин хӑй хакне йӳнеҫтерме пултарни кӑмӑллӑ. Ҫакнашкал предприятисен тивлечӗпе Раҫҫейре алӑк туса кӑларакан мӗнпур тӳперен республикӑн пайӗ 8 процентпа танлашать. Ку Чӑваш Еншӗн питӗ нумай. Экономика енчен те, экологи тӗлӗшӗнчен те мала пӑхса ӗҫлекен предприятире ҫиччӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсене вӑл шутра тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене турттарса килме транспорт уйӑрнӑ. Производство ӳснине кура ҫӗнӗ ҫынсене вӗрентме, ӗҫе явӑҫтарма хатӗр кунта. Тӗплӗнрех 36 28 42 номерпа шӑнкӑравласа пӗлме пулать. Кӑларӑма ертсе пыракансене тумтирпе «Паха тӗрӗ» компани тивӗҫтерет.